Ja, wo schinner dann? Ja, wo schinner dann? Hm? Weihnachte vorbereite. Ihr Leit, für all die Leut, die dieses Jahr eine Weihnachtskrippe ufstelle wollen, kleiner Tipp. Unter Berücksichtigung der gegebenen Vorschriften. Maria, Jesus und Josef, een Haushalt. Ja, awwer dann werd's schun eng. Ja, awwer laut Überlieferung sin ja aa noch zwee Hirte mit debei und die Heilige Drei Könige. Ja, was machsch dann jetzt? Holsch die Heilige Drei Könige erscht am 6. Januar dezu, ne? Die Hirte schicksch am 5. schun heem. Ganz wichtig. Zettel ausfülle. Name, Anschrift, Ankunft und Abreisedatum. Stellsch noch en Desinfektionsspender hie. Und natürlich, ganz wichtig, die Absperrregelung vorm Stall. Machsch so Abstandsmarkierunge. Ja, denksch dra, 's Einbahnstraßensystem. Stellsch am beschte noch Security vor de Stall, dass nix passiert. Ja, und anstelle vun Gold, Weihrauch und Myrrhe, kleiner Tipp, bring na am beschte Nudle, Hefe und Klopapier mit. Schä. In dem Sinne, ihr Leit, schäne Weihnachte, bleiwen gsund. Du kummsch net nei.